Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне ҫырупа тухрӗ ӗнтӗ. Унта палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама пуҫламалла. Экономикӑна аталантарассипе тимлемелле, ҫар ҫыннисене пулӑшса пымалла, пурнӑҫ шайне лайӑхлатмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ыйтусене пӑхса тухиччен правительство ӗҫченӗсен малалла мӗнле тӗллевпе тӑрӑшмаллине палӑртрӗ. Ҫырура палӑртнипе маларах та ӗҫлеме майсем пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев социаллӑ хӳтлӗх тата ӗҫлев министрне ятарлӑ ҫар операцинче пуҫне хунӑ ҫемьесене пулӑшассипе ӗҫлеме пуҫлакан федераци фончӗн республикӑри тытӑмне халех йӗркелемеллине каларӗ. Наци проекчӗпе пурнӑҫламалли ӗҫсем ирттерме мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ кирлине, хатӗр-хӗтӗр мӗнлисене туянмаллине пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен палӑртмалла. Социаллӑ объектсене палӑртнинчен маларах хута ярсан республика процентсӑр кредит та илме пултарать. Акӑ, университет микрорайонта кӑҫалах шкул уҫӑлма пултарать, предприятисем те аталанма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫӗршывра промышленность ипотеки пурнӑҫа кӗрет. Чӑваш Ен ертӳҫин Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне пурнӑҫлассипе те комплекслӑ план пур. Унта социаллӑ экономика аталанӑвӗпе мӗнле ӗҫсем туса ирттермеллине кӗртнӗ. Комплекслӑ плана ҫырури 23 енпе аталану ҫул-йӗрне кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн 212 мероприяти йӗркелемелле. Социаллӑ тытӑм, тавралӑха упрасси, экономика ытларах ҫак енсемпе ӗҫлемелле пулӗ. Культура еткерлӗхне упраса хӑварассипе аталантарассипе ҫыхӑннӑ 24 мероприяти пулмалла. Вӗсенчен пӗри вӑл Раҫҫей регионӗсем тӗрленӗ карттӑсен фестивалӗ. Ҫавӑн пекех республика Нумай саслӑ Раҫҫей турист маршрутне хутшӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Юрий Марков.